ata meunasah untuk tajak safari, tabi penerangan agama kepada masyarakat. Nyan pangkai akhirat. Walaupun na gampông nyang tajak itulah, bèk keunoe neujak tantang tajak meugadée. Meulôn tuan mantong nyang nan gadée, hana cit neujak meugadée. Tantang tajak meugadée. Teungku, kamoe meujak safari bak meunasah droe, bèk tajak. Tantang tajak meugadée bak gampông nyan. Tantang tajak meugadée. Padahai lillahi ta'ala, tajak karena tanyoe ka muphom dikrek dua peusan daripada gurèe, hai murid, bila kawoe gampông, jak dakwah, jak peugah teuntang agama Islam. Nyan inti nyang tanyoe jak bak gob, nyang tanyoe jak peugah. Tapi bisa saja jibelah. Memang na ureueng-ureueng nyang model nyan setiap masa, masa Nabi na, masa jinoe na, sabe-sabe na sebagai tantangan dalam perjuangan. Meuhan han sah taudép meunyoe gohlom na tantangan. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngon karena jitulah bèk atrek, ngon karena jitulah bèk tamundur, ngon karena itulah bèk tajak lé u gampông nyan thon teungoh hanjeuet. Beberapa kali kamoe itulak dan hana rencana untuk piôh. Beberapa kali kamoe jitulak watèe meujak hana rencana untuk piôh. Na gampông bak watèe tajak bèk ilèe ya, ka jeuet. Na gampông nyang bak watèe tajak bèk ilèe, ka jeuet. Na gampông watèe tajak bèk ilèe, bèk ilèe sama dengan bèk ijak sama sekali. Tapi tetap tajak. Ka hék bak tajak, itulak sabe. Ka hék bak tajak, itulak. Akhirnya akan diterima. Ka hék bak tulak, hana teungoh pike lé kiban caranya. Teuntèe saja, bak watèe berkali-kali ka glak aja, meunyoe nyan ka keuneuk jak jih. Karena ka glak aja. Karena ka glak aja, ka keuneuk. Meunyoe nyan keuneuk jak jih. Maka hadirin yang dirahmati Allah, meunyoe lam perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jitulak beribu kali, tapi tidak pernah atrek. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jitulak berkali-kali, tapi tidak pernah mundur. Nyan hinan tacok keu sebagai pedoman tanyoe untuk dalam berjuang masa jinoe. Teuma apakah saban perkara masa jinoe dengan perkara masa awai? Ék saban. Suasana hampir sama. Sekalipun hanjeuet takheun jinoe masa jahiliyah dengan makna seperti pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi pengertian jahiliyah tanpa ilmu pengetahuan agama, sekalipun kita sendiri orang Islam, nyoe jahiliyah dengan makna leupah that ilmu pengetahuan agama, nyoe. Karena untuk mendapat ilmu pengetahuan agama Islam, hanjeuet 1 thon 2 thon di dayah, hanjeuet 5 thon, hanjeuet 7 thon, nyan tujoh baru tateupeue kulét kitab. Kulét baru tateupeue. Perjuangan Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeubeuet Nabi Muhammad 23 tahun. 13 thon di Mekah, 10 thon di Madinah. Geupeubeuet Rasulullah oleh Allah 23 thon. 23 thon. Nyan meunyoe item malém teuh bak 23 thon. Meunyoe han item malém, ka kheueh. Wallahu a'lam, hana teupeue peugah cit. 23 tahun baru malém. Lagèe Allah geumeurunoe Rasulullah. Ilmu tauhid Rasulullah geumeurunoe bak Allah secara langsung atau melalui Jibril 13 tahun. 10 thon baru tentang